Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itinaldaw-aldaw nga panagdaldalyasat tayo, adulat ta dagiti panubok, adu dagiti karit iti biag tayo. Ngano idaton tayo ken ni Apo Jesus, awaten tayo as ipupuso dagiti nga panubok, agbalinda nga pagtaudan, rason ti grasya ti bendisyon. Agkamatalik tayo ti kinamanagayat ken kinamanang nga asi ti Diyos. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo ti Diyos manang nga asi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat. Tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga sika, apo mga pakawanem basbasol ni
Pindot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kati, nakalmesan na kempus pusumi. Kristo mang maasikaw, Kristo mang maasikaw, pakawanem basbas mi, bindot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kati, nakalmesan na kempus pusumi. Apo mang masikaw, apo mang masikaw, pakawanem basbasul mi, bindot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kati, nakalmesan na kempus pusumi, nakalmesan na kempus pusumi. Iti kamatwa, ket dito'y nagkakapya, kadagiti tattawa na imbag ti banat naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban daka, daydaya wenda ka, kagyaman kangken ka, gapuiti na indakla, padayag mo, gloria iti Diyos, iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan mari, Diyos Ama, aman nakabali nami, ket sika pumia Jesu Kristo, bugbog nganak ti Diyos na Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama, gloria iti Diyos, iti kangatwa, sika kadagiti basbasul ti lobo, kasyan na kami, sika manika, kadagiti basbasul ti lobo, awatem kaday po, arararaw ni, sika situtugaw, iti makangawan ti Ama, kasyan na kami, gloria iti
timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sinubot na kami, kat pinagbalin na kami nga anak mo iti sidong ni Kristo. Kitaan na kam kadi asi aayat. Pasingkedam kat ti panangisaad mo kada kami iti sidong tinapaypay so awaya-waya, ket iturong na kami iti agnanayon a kinagasat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awanting gana. Ti may basa na adaw iti libro ti kinasirib. Siya sino ti makaammo ti pagayatan ti Diyos, saan nakabaelan at uden ti isip ti tao, ket irubo na tayo, dagiti panpanunot tayo. Gaputa butuutan ti managbaso la bagimi ti kararwami, ti naindagaan na bagi, ti dagensen, ti nasariwawek a panunot. Marigatan kami ang mga mo, iti may papan, kadagiti banag, diti rabaw, ti daga. Narigat nga adalen, dagiti adda, iti asidegmi. Anyan tu ket di, dagiti nailangitan na banag. Siya sino ti makaawat kadakwada, awan ti makaamu iti pagayatam, malaksid no inikam ti imuna iti kinasirib, ket imbaon mo kenkwana ti Espiritu, kasta ti panakaidalan dagiti tattao dito'y rabaw ti daga, iti nalinteg awagas, panakasursuro da iti pagayatam, ken panakaisalakan da babaen ti kinasirib, ti sao ti Apo. Sika, o Apo, tinagkamangan mi iti amin nakapututan. Mapagsublim dagiti tattao iti sigod a nagtaudan da. Mapagbalin mo ida at tapok akas iti kasisigod da. Ti sangribo at awenken ka, mayarig da iti may sangal daw. Kasla kalman a napalabas, may padada ti kaababa iti maysa panagbantay iti rabii. Layusem dagiti tattao, mapukaw da kasla tagtagainep, mayarig da kadagiti ruot at tumubo iti bigat. Dumakkel da na lasbang, ngem malaylay ken magango da iti rabii. Isurum nga rod kada kami, ti kinababa iti biagmi, tapno sumirib kami. Mabayag pa'y aya, o Apo, ti panang talyaw mo kada kami, kasyam kadi dagiti adipen mo. Binigat kadi apenneken na kami, ti dagbalbal yung ayat mo. Tapno makapagkanta ken naragsak kami, iti unos ti panagbiag mi. Bendisyonan na kami, kadi o Apo a Diyos mi. Himay basa na adaw iti surat ni San Pablo ken ni Filemon. Siak ni Pablo, may saak nga ambasador ni Kristo Jesus, ken agdamamet abalod gapu ken kuana. Agdawatak nga rod ken ka, gapu ken ni Onesimo nga anak ko ken Kristo. Takabayatan ti kaaddak ti pagbaludan, nagbalinak apan nakaamana ana espirituan. Pagsubli kon ni ken ka ni Onesimo, ipakuyog ko ken kuana daytoy pusok, kayat ko kuma ang makipagyan pa'y kanyak ditoy bayat ti panakaibalod ko gapo iti ebanghelyo, tapno iso ti sunom at tumulong kanyak. Nupay kasta, di ka piliten at tumulong, no diket kayat ko kuma nga ramidem daytoy nga agubog tinakem mo. Isot gapo na adyak aramiden ti anyaman no di ka umanamong.
Nalabit ngay madayuken ka ni Onesimo iti apagbiit. Ngem agsublimet laeng ket makipagtaengen ken ka iti agnanayon. Ket itan saan laengen akas tagabu no diket nangatngato pay ngem tagabu. Maysa na napateg akabsat ken Kristo. Napateg unay kanyak ket ad-addapay kuma iti panangipateg mo itan ken kuana akas tagabu ken kabsat iti Apo. No ibilang nakmetla akaduam, awatem nga rod iti isusubli ni Onesimo ken ka, kas iti panangawat mo kuma kanyak. Ti sao ti Apo. Apo at dakuma kada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti daydi a tiyempo, aduunay a tao ti sumurusurot ken Jesus. Simmango kadakwada ket kinunana, saan a makapagbalin nga adalak ti si asino man nga umay kanyak, no di na met guraen dagiti nagannak ken kuana, ti asawa na ken dagiti anak na, dagiti kakabsat na ken uray pay ti bagi na met laeng. Saan met a makapagbalin nga adalak ti si asino man adimang baklay ti krus na, ket sumurot kanyak. No panggep ti maysa kada kayo, iti mangbangon iti torre, saan aya nga agtugaw nga umuna tapno panunuten na ti magastunan to, no adda makaanay a kwartana apang lipas na, no saan di nanto maituloy ti torre, kalpasan ti panangikabil na iti pondasyon. Ang angawin to dagiti amin a makakita iti enrugina ket kunadan to, inrugina abinangon ti torre, ngem di na met maituloy. Kastamet ano ti maysa nga ari nga adda 10,000 a soldado na, ket mapan nagubaten ti sabali nga ari, nga addaan iti 20,000 amang raot ken kuana. Agtugaw tupay nga mang panunot, no kabailan na asangwen ti karanget na nga ari. No saan, mangibaon to iti sumabat iti dayta nga ari, no adayo pay laeng tapno dawaten na ti panagkapyada. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus, kastamet nga awan kada kayo ti makapagbalin nga adalak, malaksid no panawan na amin nga adda ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning.
Are you happy today? Yes, Father. Nakarupang. Yes ko na yung nakarupangat kay samet. 1 to 10. Anya mo ti level ti happiness yo tata nga aldaw. Tata agundaway. Da kayon ti mangsungbat. Bagayon to tabagbagiyo. Tunggal sumrek tayo ti simbaan. Tatay into no umay a Domingo. Piyesta ti pannakaibayog sa udad to'y norte dayjay datayo pannakaitangkayag amo iti itangkayag pannakaingato into no next Sunday dayjay piyesta ti pannakaitangkayag ti nasantuan a cross ngem tatapay laeng uri dati ebanghelyo tayon kasla preparationen takunan ni Apo Jesus iti ebanghelyo tayon kunana ti si asino man saan nga makapagbalin nga adalak ti si asino man adimang baklay ti cross na ket sumurot kanyak kinangro na takunana tihan nga makapagbalin nga adalak no di na talikodan ti inana amana pamilya na anak na agraman bagina metlaeng kaladay ti maawanang ka, tapno makasurot ta kin ni Apo Jesus. Apay nga tanga daytoy ti ibagbagana. Ngam no kitaan tayo ngamin, daytoy cross, dadtan ni, nagdakkel, nagpintas pa'y ta background na. Iso ti kadakkelan nga senyal, ti kina-Kristiyano tayo, datayo nga Katoliko. Taapaya, datay laeng ti mga aramat, ti sign of the cross, anya dayay, naganti Ama, Anak, Espiritu Santo, Amen. Dagiti Greek Orthodox, Catholic da dagitoy ngam Orthodox da, sa bali ti sign of the cross da, naganti Ama, Anak, kasjay, Espiritu Santo, Amen. Isunod na makitkita yung itatibi nga kasjay, Orthodox dagijay, handa nga Katoliko, tada tayo ti proper, kastoy naganti Ama, Anak, Espiritu Santo, Amen. Katunggal sumrek tayo ti simbaan, tunggal adaramidan tayo, rumor tayo, jibalay tayo, at damo dagiti makalabas nga nakamotor, lumabas da di simbaan, ag sign of the cross. Ngam mauawatan tay ka diti kayat na nga sa uwanday ta a cross. Dayati sa ludsod. No us-usto ka di pan nakaawat tayo, iti cross. Tano daduma, no cross no kunatayon, dagansen, dadagsen, rigat, tuok. Hello? No cross no apo adda cross ti biag ko ni apo padi kano kunada nagsermon kunana inton umay a Domingo idaton yo day ta cross yo so marunong a Domingo imbaklay na ni bakit na insultek nagtasangaw apaya iso ti cross ko nagluumag pa yung naguyong ipagarup tayo ngamin nga no crossen kasla dadagsen. Ti pagarup tayo, no cross no kunatayon kasla dusa. Kala ko man ni Apo iso nga naitansa, dinusdusa da, iso nga kunatayo, pagsasao tayo, iso ti cross ti biag ko. Yung nadaduma, kamali day jay. Iso ti cross ti biag ko. Dayan ako man, nadaduma ka dayan ti pagsasao tayo, iso ti cross ti biag ko. Sino kada tayo ti awan ti cross ti biag na adda amin. Ngem depende di panangawat, depende ti panangaccept, depende ti panakilangan tayo iti dayta nga cross. Amoy isugurod nga positive kunada, kadaanan nga explanation na dayjay nabayagen. Negative, haan? Oh. Kitain nyo ta ayan ti kiday yo. Kiday laeng negative dayta. Ngam no pinagkurat mo adakas diyan na positiben. So kung nagkas diyan ka adu nga kuraret na iso nga adadumat nga positive tibiyag mo doble pay. So kung nakarupangat ka adda kanyak basit ngam ikik katekon. Positive. Apaya adi ammo yo no ti cross tayo kakabsat no ammo tayo ti makilangan iti cross tayo agbalin a blessing. Bendisyon ti tunggal cross. Sakit. Nakanig-negative ti panagkita tayo ti sakit. Nalapog, sakit manan. Sino yata nagsakit tayo maamin.
Iso dagiti duman gapot adda sakitan, ala sililiday ti rinadan, ala aging nga matay dan ma-depress dan, madi nga attitude iti sakit. Normal ang agsakit tay amin. Hawan pa basulom ano data kinamamunsyon mo ka nakakaro ta high blood ken uric acid mo ore lang agkukuritrit dagita imema basol mo. Panubok iti biyag. No daduma dagiti panubok iti biyag tayo, dita nga agtrab-trabaho ti grasya ni Apo Dios kanya tayo. No daduma ditay kayat. Ken daytoy ti pampanunutan tayo, the more you complain, adda adumagsen. The more nga marigatan ka, the more nga agkumkomplain ka, the more marigatan ka. Anya mo ti kumkomplain na, kala siya kuma, idi anak pa yung mga padi, inyob ubing kumot. Anya dagiti complain ko. Number 1, adal. Apay nga adal? Ngamin ti panagadal kanyami, sideline mi laeng. Ti adda nga biyag mi, mangruot, aggapas, ingka agpainom tinuang, jay tula extra nga time mo, ison tula ang tingka pa nagbasa, iti rabi, ay apo. Day diinang ko, talaga narigatan na ka nagbasbasa idi apaya, day diinang ko, pimang grade 4 mo ilagamin tinagpatinggaan na. 13 kami ko mga agkakabsat, imbag katanatay nga nasapa, dagajay talo, tapno sang pulo kamay. Kasano pa nangisuro ti grade 4 ta, sang pulo nga anak na. Pulos man, tatamutan ka, ayan na di anak mo, sadot dagiti naganak, at the tutor na father. Wow, hello. Naka-tutor pa yan. Da kami, ni inang ko di nakampainsor. Ay, apo. Awam mo ti dekar gamin kada kindergarten di ubing kami. Problema ta sumrek kami di eskwelan. Ingkay agbasa, nagbatit mo lapayag ko jak magawat. Di kasinsin ko dakkel lapayag na isong alaklakan na nga gawatan. Tadi maawatin ni mistra. Hindi ko ang kaing kasumurutan. Kunana, mapanak sumurot ka dagi ka kasinsin ko kadaman ako. Apanak agbasa, grade 1 ni Rupo Piman. Nagmayat mo di pukis ko, idita pinukisan nak ni amang kisang sangakot sara tinabatid to'y, nagsilap dita ni santo, nakabagak mo ti bagko ka detay silopin ti, detay laki 7 nga asukar na puskol day jay. At damunggol nga lapis ko kin papel, dayta nga lapis mo, nalaing maniinang ko ngam kabaw. Di na mo tinaharan, pinabalunan nak ti palang, amuyo ti palang. You do not know palang. Tay naingpis nga pagpukan ti unas. Taharam to di eskwela. Asyay ka tataharak ka grade 1 ka magudwan di lapis basita. Ay agkaratukol mo di. Ay nakakita kay lapisan? Adi yon sabi nakita mo ti lapis. Magudwan ata. Inton mataharan maudi nga ti kap. Matukol mo. Anyo maawatan dati ta riskid kayo. Hindi pa lobing kayo kada sharpener. Ada kami lapis. Hindi ko ang kamayatan, nginaangat ko o mayatan. Kagasi mo data nga, agbasa, aging gana nga tipa nagbasa kanyak, sideline. Iso nga, agkumkumplin diri inak, basa man na. Tikar-kararag ko idi, awang ko mabasa. Dagito yung mamestro tata, kada estudyante, adda ko mabasa. Nagkuyom labaset, suspende. Umpay ga, makaumapay ka dagito, ubing nga kitaan. Kasi, iso nga, aging gana nga nag-high school kada ko, secondary la, tibiyag ko tinagbasbasa. Naibagada nga test kada exam, apo complain. Hindi ko nagdaak ti theology nagbalbaliw. Inawat ko, no kas estudyante ak, masapol nga arakupag ti kina estudyante, I embrace my life being a student, limagan amin. Lima ka amin, dimaras amin, agbirbiro kak pa'y ti quiz. Awam halalimagan namin. Kasi rigat ko dahil ubingak, hindi ko binalbaliwak, dahil ko masumayat, kas jeti biyak tayo. Adda amin krus tayo. Adda amin pakarikutan tayo. Ngano hamong arakupan, damor yo complain, damor nga rumigat. Ibagbagak kadagitay nakadkadwak, kadagitay naggigan kanyak. No, agaplay kayo ti trabaho, dita first year yo. Ano san nyo? Complete win nyo. Haang kay nga agkumkumplin, hang kay nga give up. Uray no, agresign ka ta umuna nga trabaho, ta-apply ka sa bali, the same nga pagtrabaho, addan tulat ta chismosa, addan tulat ta tangsit.
Addan tulat tamang lilipot. Addan tulat tamang iruruman. Uri sa dinot pa naman, the same. Iso nga ko nak, anusan nyo? No maayat mo dayta nga pagtrabahuan, maayat mo dayta, isunto ti mangitan uking ka. Tano na duma ti attitude tayo, no agkom-complain, agreklamo, damor nga rumigrigat ti biyag mo, ginganang agsakit kan Kalasyak ko kanayong ko nga istoryaan, padiak. Idi ka orden ko mata ka, adumat ang anya nga ta, agkontrakturak langatan, kung kunak matidi Nagado ko mga lugang kaw. Aga brudak langatan, nagado ang panunot. Agreunion kami, kanayong ko istoryaan, di may sangabats ko, nakapaspasaw, imbag kanyam atapadi ka. Kada kami kamanalon kam, ni apa niya pa nagkunam, nagrigat ti biyag mi, kunanak, agsinukat ta kunak. Lag sinukat ta. Uray 2 bulan laang sikati agpadi ta siyak ti agtalon. Agraman ni bakit mo kunak ko mangam topol mo. Ay anla na topol mo madia. 2 bulan ko mamat. Lag sinukat ta kunak. Ti pa nang ipagarup na no padi kan mayat ti biyag mon? No. Depende. Nanang ka man, tatang ka man, mestra ka man, government employee ka man, government official ka man, padi ka man, depende di pa nangarakop mo, biyag mo. Isugard nga sinaludsod ko kada kayo, mano nga level, kasano ka nga to ti level ti happiness tayo tata. Uri ka padi ka, adda amin, kanam, adalugan mo, adda ka, tata mo, agong unget, obra, mawang pa'y makimisan, ata agmumuriyot kas lagregla. Taapaya, no pagbalinam nga miserable ti biyag mo, uray padi, no hammo nga awaten di biyag mo, no hammo ma-acceptar, iso nga iso. No anya tinaitir nga biyag mo, tapno agbaling ka nga naragsak, arakupam day ta nga krosmon. Adda ayan nala ka nga biyag. Adda. Tinala ka nga biyag, no awatem no anya di panubok king ka, damor nga bendisyon nga agtrabaho ni Apo Diyos king ka. Ngam na agreklamo ka, agpabasol ka, no ti pusom ka, agbirbirok ti akin basol ka, dagiti pagkapsutam. Ay, simakita patong mo, gapo ti uric acid ti karawot mo, kunam, adanang kulam kanyak. Kapay laawatan, kinarawot ko kunamo. Iso nga uray na anya ti aramiden tayo, ti umuna nga aramiden, tapno agbaliw di jay awura tayo, agbaliw di jay biyag tayo, awatem, acceptarem. Ni Apo Isus na, tatakros na ni. Mano nga kilometro nga inawit na tinuptupraan da, kinugkog ta, dinuyok da, sinapsaplit da, ngam inarakop na. Kamaudyanan na, day tanga cross, iso tinangawit kanya na. No si kakaama ka, awatem ti agbalin nga ama. No ina ka, awatem ti agbalin nga ina. Agfocus ka ti pamilya. No mestra ka, apay nga simrag ka nga mestra sa kasi rurupangot. Iramraman na kami pa, good morning ma'am, good morning. Kalalaka da basol min. Good morning aklaan. Anya ti problema nga iramraman na. So nga kita mamestra nung daduma ka mabainak pa nga good morning ta ladala na kakurot ta. Amet nga amin. Ison ka maudyanan na sa laeng lumagan day biyag no arakupen tayo day ta across ison tumot ti mangawit kada tayo. Adda may nga padi. Kun day obispo. Adda sumangput nga madre agyandad ta parokyam katulungam ti misyon. Pagyanam to pala ta kumbentom na awang pagyananda. Apo dati mapadi. Uwan apaw, out of obedience. Napamait, inawat na dagita mamadre. Awang pagyananda, nagyanda di kumbentaw. Tinarami da di padi na pan nagkalkalapaw, ijilikod ti kumbentaw. Ngam aglulwa. Aglulwalo, aglulwa. Diyan ka nakaykayat ni obispaw. Napan nagipulong ijipada na nga padi, apon, dos-dosaan nak ni Apo Obispo, apaya nga kasijay mo, kunamo ida padi, nga napan na nagkamangan, ading, dayta kung kunam nga rigat mo, kastalaeng narigat pa'y kasta,
No ikumpiram ijerigat ni Kristo. Ay wen gayam niya. Wen. Nadaduma ka, ado ti complain tayo, ado ti reklamo tayo. Ipagarup tayo, kaslaladay tayo, da tayo tinakaad, ado ti cross tayo. Adda amin pinagdadaanan. Anya ti kapintasan, awatem, acceptarem. Anya ti kapintasan, ibaklay mo. Haam mo nga ibalang, damor nga ibalang mo, damor nga talikodam, damor nga agkomplain ka, damor asumursurot king ka. Acceptarem. Tinakapinpintas nga, inted na nga namnama kada tayo, no hamon ka ba ulan tamarigatang ka, that's the best time for you to kneel down, agkararag, agparintumang. Anya ti ibagam, apo marigrigatan nak, jak ka ba ulan, amok nga si katinalaing nga agawit ti cross, ala emun. Di gundaway nga agpakumbabakan nga hamo ka baulanan, di gundaway nga marigatang kan kahamo nga kaya, dahi tati the best nga gundaway nga agparintumang kan nga, apo jak ka baulan, jak amo ti solution na, jak amo no inya ti pamayakon, jak ka baulan, awati mon, dahi ti kung kuna nga relasyon kin ni Apo Diyos. Dahi ti kung kuna nga naunag nga relasyon kin ni Apo Jesus. Tano ti biyag tayo ka, sublyanan tayo, matay kan, di mo pa'y napadasan, tinagragsak. Taapaya, puros complain, puros pamabasol, awang pa'y nasaya at nga maitid mo nga relasyon ta, amin nga tao kadakes, amin nga pagtrabahuan ke impyerno. Haan ang impyerno tilubong. Idi na itangkayagan ni Apo Isus tilubongan, nagsabat ti langit, kendagan ke, napasanto tay aminen. Kanya-kanyang pagkapsutan laengan, nagbalin nga nasaya at tilubongon, ngam no ti pa nagkit-kitam pa'y la tilubong ka, nakadakdakas, demonyo amin, nagado nga mangmangkik, nagado nga al-alya, iso nga tila kabuteng mo, tarupam lakabuteng mo, nagsarming ka. Kasla nagdakas tilubong, ha, nasaya at tilubong, napasanto babaan kin ni Kristo. No na ti pa nagkit-kita tayo pa'y laeng adayupay. Isungurod nga tatanga, anyaman nga pagdaanan, anyaman nga problema, anyaman nga pakarikutan. Awati mo, nahamo ka baulan, agparintumang. Dahi tati isusurot kin Kristo, isong ako na, oray addaan anayam, oray adda problema, oray adda pakarikutam, oray marigrigatan ka, no arakupom dahi ta agbaling ka nga naragsak, maituloy mulat tati agayat, maituloy mulat ta nga iwaragawag kin ni Kristo. Maituloy mulat tati agserbi ka dagiti tattao na, taday tamot ti kayat na kadatayaw. Kano nga rodno, agparintumang tayo mat nga mangitid daytoy cross, mangi daton daytoy dagiti cross tayo iti biyag tayo. Napadasan nyo tinagawitan? Nagibuat, Ilocano, nagibuat. Da kami ka naruam kam nga gibuat. Dua nga alula, nga tabako, wano ruot, wano kuribot, wano apandakampay paawitan iti dijay almost 70 kilos nga dijay bungon ti tabako. Nagtangkan ta isong na ilimnek dati ulok ta talaga paawitan ta. Kitaan yun agibuat kayo ka nalaklakat ti mangibuat no agparintumang ka no nabababa ka haan. Oh, hanggang magaw-awit nga minsa. Kitaam no irugim iji baba nga ibuat mo nga ipigsam iji ti pangalaam ti pigsam iso nga di parintumong mo iso pangalaam ti pigsam. No nakangato ka nga mangibaan nyo kami amo ti agawit kat. No nakangato ka nga agawit hawan pigsam iso di parintumong mo iso pangalaam ti pigsam iso di jay. Di parintumong tayo dito iso di paggapuan ti grasya ni Apo Dios. Kano maawit tayo dayta, anya ti maginawa tayo, isunan to mangawit kanya tayo, adda ginawa, adda ragsak ti puso, uray pa no adda saki mo, mabalim mo ti agayat, uray pa adda problema, mabalim mo ti agragsak, uray pa addo ti pakarikutan, mabalim mo ti mangliwliwa iti sabali. Dayta di benefit na, no ammo tayo ti makilangan iti krus tayo. Dayta ti magunod tayo, no ammo tayo ti, no mayat di attitude tayo, nga ngawat dayta nga krus tayo. Kamaudyanan na, ulitin tayo, isuntumot ti mangibitin kanya tayo, isuntumot ti pakaisalakanan tayo, isuntumot ti pakaitanukan tayo.
Paduyakyak tayo iti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos. Naiyanak san anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet anailansa iti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti maikatlong nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. At dani Apo Jesus iti bait tayo, babaen ti balikas na, ken ti pannakapisi ti tinapay, kas may sa agimong anagtitipon itinagan na, agdawat tayo iti ama ana ilangitan kadagiti kasapulan tayo, ket kuna tayo iti tonggal panggep, pupat gam dagiti dawat mi. Tapno maipeksa kanayon ti simbaan ti panakikaykaysa na kini Apo Jesus sa Kristo, iti Eucharistia babaen iti agtultuloy a panagserbina iti ayat ken kaasi. Kumararag tayo iti Apo. Tapno trabaho dagiti amin ang mangidadaulo kadagiti nasyon iti sangalubungan ti kapya, panagkikinaawatan ken panagkakabsat, tapno agbiag tayo as itatalnin naay ken tattao nga addaan dayaw ken takneng. Kumararag tayo iti Apo. Tapno masarakan dagiti napanglaw ken nabaybayan ti talikda ken ni Apo Jesus babaen tinapnuan ayat nga itutulong dagiti kakabsatda a Kristiyano. Kumararag tayo iti Apo. Tapno may turong iti simbaan dagiti mapukpukawan tinamnama iti panagbiagda, babaen ti inspirasyon ti ebanghelyo ken tiwagas ni Apo Jesus iti panagayat kadagiti tattao na. Kumararag tayo iti Apo. Tapno maiteden iti agnanayon na kapya ken kinaragsak ti pagarian kadagiti kakabsat tayo nga imunan na pimusay ngem datayo. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo patgam dagiti dawat mi, denggam ama dagiti dawat mi, ket tulungan na kami atat tao, nga agpaay iti sabali, ket maikari kami amakirano iti agnanayon abiyag, dawaten mi amin dagitoy itinagan ni Apo Jesus nga anak mo ken Apo mi. Watem ka
daot itaw, nakurapay makita ngem ayat pilinanda, pag-ibuti bantay, bay-bay karayan ken talon, tinagbanugan mita, may miidaton, dagitoy di bunga, di anus rekta ken rigat, apagyaman miken kaken, mangyeg kasen ayat, awaten kaduapo, Tuy dagitoy sa titaw, nakurapay makita ngem ayat tilinanda, kadagitoy nga ima, gaita sinunukan, magiyawat kadagiti daton, anak nanayan, isuda kuma, betlaeng di pagkayawatan, di kapyarag sakin, ayat anak Diyosan, waten kaduapo, dagitoy sabut itaw, nakurapay makita ngem ayat tilinanda, ima anak kayawatan, di kapyarag sakin, ayat anak Diyosan, isudan kuma, betlaeng di magisaknap, kadagiti amin at tao, di wagas iayat, waten kaduapo, dagitoy sagot itaw, nakurapay makita ngem ayat tilinanda. kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos apoon ti ayat ken kapya ipaay mo kadita umiso ti pannakaidaydayaw mo babaen dagitoy daton mi ket maikaysa ka masipupudno ken ka iti pannakiranod mi iti daytoy Santa Misa gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken diso agyaman kam ken kao apo nasantuan nga amaman nakabalin kat agnanayon a Dios. Ta itasidong mo adda kami, agbyag kami, kat agunnoy kami, kat kabayatan ti panagdalyasat mi dito'y daga, saan mi adimarik na ti inaldaw, apanang nga asim kada kami, no di kat kastapayan, nga adda kada kami ti talget ti agnanayon, apan nakaisalakan, tati Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo, kat namnamain mi nga ipannakamtumet iti biyag nga agnanayon, yan tangay kas umuna abunga ti pannakaisalakan mi, addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi, anansata agyaman kamken ka, ket makitimpuyog kami kadagiti angheles, amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam ket konami. Santo
Diyos dagiti amin. Amin na parswa. Ti langit kandaganap no iti pakaidaydayawa. Usana iti kangatwa. Madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo. Usana, usana, usana iti kangatwa. Usana, usana, usana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta Espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paaymo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga innaka minsalakan manubot sa ngalubungan babaen ti krus mo kenin ka panagunga innaka minsalakan manubot sa ngalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon na biag. Ket makiranod kamto kinainggasat na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intayo mararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Adat sa dilangit, maraydayaw tinagan mo, tumteng ti pagaryan matupal tinagan mo, dito'y daga akas sa dilangit, item kanaka ialdaw ito, iti pati na yung maalda, pagawanembe, di basul miakasme, pamakawan mi, adagiti, nakabasul ka na kami, pinakame, baybayan mo manugoti, suli-suli, salakan na kang keniti, dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Kukuwang tituray ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon adin ko agsa. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kay amin, kapya. Sa
At to'y ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingo, may kakanyak, namti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy karar.
alipi mananagdama aragupendak narut Allah sabay ngayon nagbaywawa. Kumararag tayo. Apo tartaraunan ken bibiyagen na kami babaan ti saom ken titinapay ana ilangitan. Ipaay mo kadi tadagiti naindaklan a parabor ti anak mo, iranod da kami adi agresat iti biyag na ana Diyosan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Parintomeng. Agparintumeng tayo, lualwan tayo dagiti sumaganat. Kapya iti panakikapya ti sangalubungan. Namarswa iti amin, daydayawen ken pagyamanan daka, gapo ti sagot ti biag, ken iti pamati a mamagkaysa kada kami. Iti panakaipateg ti sapasap a pagtaengan. Pagbabawian mi ti panagbalin mi, anakayakay, adayo ti tunggal maysa. Iti nakaparsuaan ken iti bukod mi abagi. Aklunen mi at ikinaagom ken tidakes akababalin mi, ti nakadadaelan ti relasyon mi ken ka. Iti padami at tao ken iti daga. Nagbalin a lupes dagiti nadameg a daga. Nadadael ti kabakiran. Narugitan dagiti baybay ken karayan. Agsagsagaba dagiti gumawgawawa a kagimungan ket agasasog ti daga. Hesu Kristo ngay ayaten mi, anang iyebkas ti kapya kadagiti mabutbuteng puso. Tignayan na kami nga aggaraw anapnuan asi. Samayan na kami nga agtrabaho, tapno agsardeng ti panagsukisok, panagaapa, ket maisubli dagiti nadadael alangen-langen. Ken ka itigimong puyog, dagiti naduma-duma apamati. Iti sidong ti sangkatawan, ken iti sidong ti sangkaparswaan. Prinsipe ti kapya, babaen dagiti sugsugat mo. Isuro na kami ang makikaysa iti sugsugat iti padami at tao. Iti sangkaparswaan, ken ti sangalubungan. Babaen ti panagungar mo. Aramiden na kami at tao ti inanama, nga daan sirmata ti panagbalin, nga arado dagiti kampilan, ken dagiti luwa nga agbalin aragsak. Sapay kuma agdadagop kami ang maysa pamilya nga agtrabaho para iti kapya. Shalom dagiti amin at tao ket agtaengda as itatalged ken aginanada iti natalina ay adiso. Amen. Kararag para iti nabalaygi a panakisayangkat ti dalyasat sinodo iti Arkidiocese ti Nueva Segovia. Nailakitan nga amami, gubwayan ti biag ken misyon. Agyaman kami kat asya ti pamati, ngem sagot mo kada kami. Imuna ken agdama akapututan ti Arkidiocese ti Nueva Segovia. Iti panangisayangkat mi ti misyon nga agbalik sinudo a simbaan ditoy Arkidiocese mi. Punwem kad dagiti puspuso mi ti Espiritu Santo, tapno agdalyasat kami kas peregrino a simbaan, ana iramot iti panagkaykaysa panakipaset ken misyon. O Apo mi a Hesu Kristo, sikati na imbag a pastor a pagkamangan ken suruten mi. Tarabayem kad a kanayon ti arsobispo mi, dagiti papadi, relisyuso ken amin alaygo, tapno ti panagdengeg mi iti nasantuan a saom, ken ti kapadasan ken karirik na ti tunggal maysa. Matingiting mi anaing kararagan dagiti addang insayangkat mi, amang pabaro ken mang paduras iti pamati mi. Sapay kumata iti panagtutunos mi ti baet ti panagsusupadi, agbalin kami apudpudno a saksi ti ayat mo. Kabayatan ti panangipagpangag mi ti asog dagiti kanunumuan, ken panangitagnay mi ti amang risot kadagiti pakaseknan ti biag mi. Kagimungan ken iti pamati. Espiritu Santo, Dios ti kinapudno ken kinasirib,
Bendisyonam amin aganwat nga insayang katmi, ama inaig ti dalyasat ti sinudo, asimbaan dito'y Arkidiocese ti Nueva Segovia. Ited mukad kada kami ti espiritu ti kinapasnek nga agtutungtong, kinapakumbaba nga agserbi, ken kinatred ang mga rakop kadagiti wagas ti kinasinudo, ken kinakristyano. Sapay kumata tunggal parukya dito'y Arkidiocese ti Nueva Segovia, ket agbiag ken agbalin a sentro ti pamati, ayat kenamnama iti Diyos. Managayat unay nga amami, babaen ti panangibabaet ti naingasatan unay nga Apo Santa Maria, Birhen ti Caridad, ken amin a patron kadagiti parukya dito'y Nueva Segovia. Agtalinaed kuma anapasnek ti dalyasat sinudo asimbaan, ket kanayon kuma anapudno akatalek ti Apo dagiti sagot na. Agbalin a saksi ti Ebanghelyo, tapno kas maysa nga Arkidiocese, dumteng ti pagarian ti Diyos nga agari ti hostisya, ayat ken kapya. Amen. Tumakder tayo. Kalpasan ti nasanton amisa maaramid ti meeting evaluation dagiti kakabsat nga lektor. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog kayo taawatin nyo tinadaega pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Amen. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Amen. Pabaknangin na kay kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama, ti pamati ken tinadyosan nga ayat, agbiag kay kumaan nagaget nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos.